Пӗтӗм тӗнчери Питӗрти газ форумӗ кӑҫал авӑн уйӑхӗн 13-16-мӗшӗсенче 11-мӗш хут иртет. Унта тӗрлӗ куравсем, ҫавра сӗтелсем, ӗҫлӗ тӗлпулусем йӗркеленӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та унта хутшӑнать. Вӑл газификацин интерактивлӑ карттипе паллаштарнӑ. Ӑна хатӗрленӗ чухне Раҫҫейӗн тӗрленӗ карттине тӗпе хунӑ. Ҫынсене газпа тивӗҫтерес ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ форумра. Питӗрти Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗнче Чӑваш Ен пуҫарӑвӗпе тӗрлӗ регион ал ӑстисем тӑрӑшса тӗрленӗ Раҫҫей карттине газпа ӑҫта тата мӗнле шайра тивӗҫтернине кӑтартас тӗллевпе анимаци технологийӗсемпе усӑ курнӑ. Шӑпах унпа республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев форумӑн тӗп сцени ҫинче паллаштарчӗ те. Интерактивлӑ карттӑна тач-панель кӗртнӗ хуть хӑш регион ҫине пуссан та планшетран тӳрех субъект ҫинчен мӗнпур информаци тухать. Ҫавӑн пекех Питӗрте иртекен форумра газ тытӑмӗн аталанӑвӗ, санкцисене пула кӗртнӗ чарусене парӑнтарасси тата ытти ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ.